Malawi Today. Mafulira Sangwani mwadzuka bwanji chimwene. Tadzuka bwino topere kuti mwadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino ku Blantyre ndikudziwa kuti nthawi ino ndi nthawi yakalikiliki kwa inu mmakhala busy. Anthu akhala akuyamikirani kuti ayi koma Sangwani kunena zoona ntchito inde mukutipula mukhala ngati kuti mekiyo anangokupangirani kuti basi mungokhala kumeneko. Mufotokozera bwino ndithu koma although you're doing a good job tikudziwanso kuti alipo anthu ena amene sakutha kumvesesa mwina ndi mwina zokhuzana ndi zisankho zimene sonero tikupasani mwayi kuti muyankhe mafunso a Malawi. Koma poyamba take us through the process of tomorrow. Chitachitike nchani kuyamba mawa pamene siku Malawi akudzuka tiyembekezere zotani zitachitike nchani mpaka na kumaliza kuvota nthawi ya madzulo ya 4 koloko. Take us through the process Asangwani Mafulira ku bungwe la MEC. Kwambiri sizodi ndiyambire pati kuti ambiri ndiolembesa mpanzo wa 4 kumanzira ina sakundimva monita amagandi ndilosiyana ndizibani ndenzambira ndabe timafuna anthu mpingo umenewu azifika pamala voti chafukoloko mawa pasapezeke monita wa chibani kunena kuti ndikagona pa center afike yefafukoloko a5 timakhala kuyamba zokonzekera kutsegula center ndi amakhala kuti kutenga katundu kuika pamalo pake kuonesa apa pasakhala mamonita apa pasakhalawo oyatsimikiza maina mkaundula voti apa opereka ballot paper ya president ya center ya police station mukatha pamakhala ndondomeko osatira kuti musagule center ija ndi pamakhala kutenga ballot box ija kuonesa kwa anthu kuti mulibe chilichonse ndikupanga siku imene ndondomeko imene timapanga sisikolokesana 1 ikakwana sisikoloko mambo oponyesa voti kuponyesa voti koyambirira kumakhala kwa anthu amene akugwira ntchito ya chisankho ndikuti presiding officer ndi mapex ake ndi ena onse kuphatikizirapo achitetezo kuphatikizirapo amonita azipani ndi makandidate amaponya voti koyambirira ndi ngati kuti ngakhale ndi amene ali mamonita candidate iyo akuponya voti koyambirira kapena atauponya nthawi ina iliyonse during the day. Popeza mwafusa candidate kamapita ukaponya voti asalawirire chabwino asapezeke kuti 5 koloko alikale pamzere chifukwa candidate akafika timafuna kuti asakhalise pamalo aponyeka voti azipita ndoti akabwera nthawi yoti center sitinatsegule amene yakhala nthawi yayitali ndikandidate abwere nthawi imeneyo after 6 akaperi wanthu aja akalupenga ndikamuponyesa voti azipita akasapezeke candidate kuti ngati yayi ndikufuna ndikhalebe pamzere timafuna ndikhala ndi anthu asatire dongosolo limeneli akafika candidate aponye voti azipita ndini makamba za anthu oponye voti kwambirira ndimafuna ndifotokozerekonso gulu lapadera izi lamulo linadusa ku parliament likulola kugwira ntchito kumalawi electoral commission achitetezo kapena mamonita kukaponyera voti kumene akukagwira ntchito pa tsiku la zisankho ndingatani kupena yakatenga chilolezo kwa kusiteze returning officer awo kuti akaponyere voti kwina asakite tifanelake khanda ngese ndezikhuzokwenzisa somanza maphokoso kumene kuyankhula nawo uyo athazilekezoku akhaya isakho voting ikayamba sisikoloko ikuyenera iyende osayimitsidwa mpaka na 4 koloko masana ikakwana 4 koloko tilipatenga munthu wathu
monita wachipani koma munthu ameki ovala vest yameki wakhala kumapeto kwa mzere aliyese amene atabwera after munthu amene sakulolerapo jena nawo mzere umene ulipo kuti aponye voti koma wina aliyense amene ali kale pa mzere ali kusogolo kwa amene akuponya voti ndi silingatseke polling station kuti basi zonse zatha mpaka anthu onse amene anali pa mzere 74 kwekukwana akhale kuti aponya voti apita ndilengerepo mpata chonde mukaponya voti yanu zipitani kwanu paluphungu umene umachokera kwa anthu ena kumati yayi mukaponya voti mukhalepo muyambe kulondolera voti yanu chipani ndi candidate wina aliyense anapasidwa mpata oyika mamonita amenewo ali pa polling station pamenepo kuonesesa kuti zinthu zikuyenda bwino ndicho nditikaponya voti tizipita kunyumba pamenepo Sangwani tinaona ndithu zipani zina zikukamba zonena kuti ndi udindo wathu kapena ndi udindo wawo onena kuti akateteze mavoti awo ndiye chimene mukufotokoza pa nchonena kuti if not properly done zimene zikuoneka ngati kuti zitokhala zophwanya malamulo achisankho mwina mungoonikirapo chifukwa ena genuinely mwina zimene zija anazitenga chifukwa zinachokera kwa atsogoleri awo. zikomo kwambiri malo oponyera voti ndi malo oti munthu sumangoyendapo kungulo apo ngakhale atakhala kuti ndi amudzi mwanu kali malo ndi anu tapanga lente kwa inuyo chonde simungamangoyendayendapo pali malamulo ake ololedwa kukhala pa malo oponyera voti ndi ogwira ntchito yachisankho achitetezo amene atumizidwa kugwira ntchito pamenepo mamonita azipani kapena makandidate oyima paokha amabungwe omwe saboma amene avomerezedwa accredited osati kungonyamuka kuti anthu amandiziwa ine ndomenyera maufulu anthu basi kumuyenda maseta tisachitike ena amene aloledwa ndi atolankhani komanso ena ololedwa ndi ena kachisankho anthu amene akaponya voti amenewa ufulu wawo umatha pamene aponya voti akangoponya voti ufulu wawo ukhala pamene aponyera voti wathira pamenepo kulibenso zomakhala kumazungulira kumanena kuti ayi ndifuna ndigadire voti yanga yayi ndifuna ndionesese chani ayi kulibe zimenezo chonde mukaponya voti zipitani kunyumba musapezeke mungozungulira pamalo oponyera voti. Chinanso chimene tiyena kunena pano kuti anthu azoti ncholetsedwa ndi kukhala ndi atsogoleri azipani kumayendera masenta chonde pasapezeke mdindo wina aliyense kandi secretary general kandi director of campaign kandi president wa chipani amene kumafuna kumayendera polling station kuti aziona kuti zikuyenda bwanji zimene zizosaloledwa palibe lamulo lokuwalola iwowo kupanga zimenezo ndipo ifenso sinapanga credit roving monitor wakuchipani kapena candidate kadali kwa chipani tinanena kuti amene afuna kuzakhala nawo apereke dzina lake ngati monitor ndiye kamapereka dzinalo asankhe inati akakhale pompo koma kulibe zoti ayi utali pabiye weekend yo paesi kuli kuni ukatembenuka muli kubunda mwanjira ina Sangwani mwanjira ina zipanizo ngati zikufuna kuti mavota awo atetezeke njira yovomerezeka ndi kukhala ndi monitor wawo amene azikhalapo pamalo ndi amene ali maso achipani kapena maso a candidate iyo kuti aone kuti zinthu zikuyenda bwanji sichoncho. Pamenepo ndikugwirizana nanu kwambiri chifukwa chokuti monitor amene akuyikidwa pa polling station sanasankhidwe ndi malawo electoral commission anasankhidwa ndi chipani kapena candidate ndiye tikafika pa ntchito ngati asamapezeke soti ngati wowo akutsogoleri akukhala ndi chikayiko ndi ma monitor awo ayi
akhale ndi chikhulupiriro ndi mamonita awo. Ndiyankhilepo tusopenepo ena nkumafunsa kuti ena ngafe timafuna tizikapereka zakudya kwa mamonita. Chonde ngati wina akupereka zakudya kwa mamonita asafike pamalo oponyera voti, akhale 100 meters away. Ndi atumize kupeka kuti akamwita ambwerese monita wawoyo ayankhula naye konko kumbaliko zimene afuna upasana apasane azipitirira. Chabwino. Mwina muli pa monitor pomwepo, tamvapo kumbuyoko kuti mwina yafika nthawi chatu sono mwina awerengera monitor kuzaona kuti sizi kuyenda kusowa monitor okunguthawa. Olo kapena mwina anauzana kuti amisana yambe kupanga mwambo wa chisankho tikulipirani sana alipire wakwiya monitor. Mmapanga hando bwanji pamene monitor waoneka kuti is not cooperative kapena wachoka kumene. Ziko mukambiri ndina siza banjira chifasi mnatsindi maseka center masina fotokoza ziwezi majirika za after. Chabwino. Ikamatseka polling shows board box pamene ilipo imakhala pompo. Ndiyankhilepo tuso dina zimene zimakambidwa kuti iyayi za machoso kaisunga kwina. Ngati yazadza kuti tifuna board box yachiwiri, imakatenga board box yachiwiri ndikuyika pamwamba pa board box yadzaza kaleja. Sitimanyamula kukasunga kulumu ina iliyonse ayi. Madzulo potseka kuti wosiriza waponya voto waponya voti. Presiding officer amatenga seal umakhala kachisulo pamenepo kwina ku plastic ndi namba yake. Ndikupita pamene pali board box paja limodzi ndi mamonita ndikukatseka. Akamatseka mamonita azipana ndofuna kutenga nambala ya sikililiro. Chimodzimodzi mmene anatengera nambala mmene amatsegula polling station for board box imaonesedwa kenako nkumatidwa ndi masilu mamonitors amatenga namba zaja. Tikatero board box ikunyamulidwa kupita nkati. Ndikati kupita nkati ndikuti pa classroom ya pamene voti imachitikira. Ndio bwino aide ma polling station atambiri ali ma school ndi mabisa ntchito ma classroom kuwerengeramo. Owerwa kuwa amene ndi mamonitors a candidate kabina chibani ogwira ntchito za meki owonerera kuchisankho ma observers akayamba kuwerenga kundi dongosolo kuti mangofikira kuyamba kuwerenga chifukwa choti kuyamba kumakhala reconciliation ya ballot paper koma mwina sitingaende kuifotokoza yonse. Unaso ndondomeko saiwerenge yose ndifotokozere chonchi kuti ndiyankhe mafusana amamonita aja. Chikayamba kuwerenga kutidamba kunjikamiro wakuoneka apo wina ndomwazazeza wina wakuti wayana ndikupezeka awanda sakuoneka apo mwina lemonita wawanda amapezeka kuti akuyamba kuda mtaula. Mamonita ose amene akundimva amvetsere ichi. Si udindo wawo kuwinisa candidate pa tsiku loponya voti. Udindo wawo ndikuonesesa kuti zonse zaenda mwachilungamo malingana ndi ndondomeko komanso malamulo achisankho. Kaya candidate wawo wapeza 1 kaya wapeza 0 akamuze zoona unali udindo wake kupanga kampeni kuti anthu akaponyere voti. Pa tsiku loponya voti kukhala ndi monitor amene akuoneka kuti akufuna aziyesesa kukopa anthu kuti aponyere voti candidate wake amene kumpeza ndi mlandu. The fine yake ndi 10 million komanso undende 5 years. Ndicho ndi mamonitors. Musakanyengeke musaka lozete kuti muyambe kumayesera kuti mupangire campaign candidate pa tsiku loponya voti komanso anthu afika pamzere mweneko
akakugwirani koni ngati mwapita kumeneko ntchito yanu ndikuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino, palibe chimene chikuchitika chimene chitikacha from the set procedures and the processes. Nkhani yokuti monitor kunyanyala tipanga hando bwanji. Yes. Monitor kunyanyala kapena kujoga nthawi yoyinga sanayimalize kapena kufika pene kuti munangatamaliza ndikumuza kuti sanayimalizati akukana. That does not invalidate the result itself. Kaya wanyanyala kaya watawa chokapo maliza chaja akhalabe valid ife tipitiza ndi ntchito yathu. Mwina chimene angapange kuti zaidi officer ndikulemba zimene achita monitozo uku limene amakhala nawo record of process kuti chipani chakumanita chipa chakuti anachoka sana sainire. Mamonita sana alipidwe mwina anthu atitauza napo zenizeni chifukwa chokuti ngati munthu ulo ukonda candidate, ngati munthu ulo uchikonda chipani, sungamayembekezere kwambiri kuti iwe ukhale monitor motivation yake ikhale kuti akulipire. Pena santhu azikhala ndi mtima wopanga volunteer to as their candidates and their political parties. Iyi ndi ntchito ya tsiku limodzi lokha komwe imakhala yofunikira kwambiri. Munandika imine pompo chifukwa Sangwani osati amene ndi Sangwani Mafriwa kuchoka kubungwe la Malawi Electoral Commission koma akhala akupitiriza kuyankha mafunso amene Malawi ali nawo okhuzana ndi chisankho. Mu studio muno nanena poyamba paja kuti ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa ndikupase mwayi kuti mwina uyankhulepo za chisankho zimaka mwina madera amene ungafune kunena kuti Sangwani afotokozere. Ukangotha iwe tikupita kumsumba wa Mzuzu kuli Sam Kalimira kenaka tizapitanso ku Machinga Blessings Tambala nayenso kuti ali ready kumeneko ndaonanso Blessings Makuwira kubalaka nayenso kuti wakonzeka ndamalawi kuti afise mafunso ku bunge la Malawi Electoral Commission. Ndithokoze kwambiri ya Sangwani Mafriwa walankhula bwino kwambiri. Watitengera njira yonse ya chisankho mene chikuyenera kuyendera tsiku lonse mpaka ukafika pa nthawi yoti atseka. Komano pali mbali imodzi imene mafuna aunikire chifukwa dziko lili linasintha masiku ano medi machitira kale ndizosiyana. Masiku ano anthu uthenga ukufala mwachangu, anthunso ali ndi zida mafoni chani zimene zikugwira ntchito zosiyana-siyana. Kodi uyuyu wovotayo ndimafuna pamene pa Sangwani alongosole bwino udindo wake ndi wotani. Akalowa ballot box atani ndizololedwa makamaka mayangana pepepo kuti ndizololedwa kuti wavota because pena amati vota ndi vote ndi chisisi. Komanso taonapo mbuyo mwina yena akangovota kumene amene mudzakutusa foni yawo ya kamera ndikuyijambula votes. Ine ndachonga apa nayo ni kuiponya kaya masamba anchezo kaya ndi pa WhatsApp kaya ndi pa Facebook taona nine nachonga mote tsiku lovotalo likanali nkati. Malamulo pamenepo amatijani ndizololedwa ndipo ngati zizosololedwa machitidwe ake kuti mwina zichepe atani makamaka pamene ningafuna alongosolepo ndi pamenepo. Amafuliro zomwe kwambiri ndi nini pano kuti sizololedwa kuti munthu amene akapakanya voti atenge kamera ake azijambula. Ati ndi ballot box imene munthu amatha kukhala nayo moponya voti mosuka insisi awo pamene akusankha munthu amene akufuna. Koma ballot box imene sikuti umabisika munthu timayika moti umaonekeraso ndi wina aliyense asayembekezere kuti angakajambule voti mwachisisi ndipo chonde pasapezeke. Pali ife amene timakhala timati ma content producers sizoti mukafika pa polling station nde muyambe kuti ndikulowa live pano mwandiona ndikutsimikizira zina langa akaundo la voti kuyuza BVVID ndayika chala changapa mwayiona nkhope yanga atuluka anditsimikizira majina wakugwira bwino ntchito kabasi tathokoza ameki apa mwandiona ndikunyika chala changa muinki apa ndipasapeza ayi zimenezo apasapezeke wina wake wakajambula malaivi kapena masefe pa polling station chonde
process iyi ndiya serious. Muntu omphalidwa nkhana akafika pamalo oponyera voti samangofika kuchagula amayenera kupempha chilolezo kwa presiding officer. Ndiye munthu uyu amene akuntchula wanangwayo osaponya voti ali ndi udindo. Udindo wawo ndikuonesesa kuti ndondomeko yonse ikuyenda bwino, komanso asaphwanye malamulo achisankho. Mwachitsanzo asapezeke kuti akuyamba kukambitsana kuimba nyimbo kapena kupanga kampeni za candidate wina aliyense. Popita ukaponya voti onesetsani kuti mavalidwe anu sakuonesera kuti ino ndachipani chanji kapena candidate witi. Ngati simunavale bwino akakubwezani sakutanthauza kuti simponya voti ayi, koma chimene akufuna chakuti mupite kunyumba mukasinthe zovala mukabwereke zovala za nyumbiro osati kupita kuponya voti wavalera achipani awavala maya achipani. Zimenezo ndizoletsedwa. Zomayankhulanso kwambiri ndi anthu mukakhala muli pa polling station ndizoletsedwa. Makamaka pamene munthu apasira ballot paper yake akupita ukachonga pasapezeke munthu omuyankhulitsa. Chosiriza kuwulula munthu amene mwamuponyera voti pamene mudakali pamalo oponyera voti pamene ndi koletsedwa. Mukapezeka mafaini ake ndi omwe aja 10 miliyoni ndi kulowa mkati 5 years. Chabwino pano tipite kwa atolankhani athu. I think pamene panamonga nanenera pa Blessings Makuwira kubalaka, Blessings Tambala kumachinga, kumzuzu Sam Kalimira, komanso pali ena amene abwera fati na wapempha atolankhani ndithu kuti amene angapezeke tiyeni tichite ntchito imeneyi ndiye ngakhale sokudowa mati ifeso kuno tili pa standby kwa pamene akupanga finalize phone mwina wanangwa mwina ngati pali ene comment ukuona kuti Malawi akumvesesa zimenezi, Malawi akonzekera? Ineyo nkuona kwanga ndikuona kuti Amalawi ambiri pakali pano makamaka amene atengera ugawo pa chisankho chimenechi akumvetsetsa choyenera kuchita. Mwina ngati mungakhale mavuto ena ndi ena tikhozongokhala ting'ono timene tikungobwera kumene ndi malamulo malinga ndi kusintha kwa dziko kumene anenaku. Komano khalekhaleni ngati mwina zambiri zimene Sangwani walongosola pa zosavala makaka achipani kubwera nthawi yabwino kusabweretsa isokoneza ambiri akudziwa. Andi ndili chikhulupiriro chonse kuti kufika tsiku la mawa ngati kudzapezeke zosokoneza zakhala zochepa pokhapokha ngati pali ena amene mwadala akufuna ayambitse chisokonezo mwanjira ina iliyonse mwina kuphwanya lina mwa gawo la malamulo achisankho. Komano ndi chikhulupiriro kuti ambiri akumvetsetsa ubwino wake malo moponya chisankhomo makhalaso anthu othandizira amene ndikukhulupirira kuti akayesetsa kuti zonse ziyende bwino. Komano khalekhaleni ndi chikhumbokhumbo changa choti tonse ziyende bwino ndi cholinga choti tipititse patsogolo dzikoli. Chabwino tipite kwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira. Blessings ukundimva pa line? Blessings ukundimva? Ayi Blessings khanga tisa kundimva. Ndipite kwa Blessings Tambala. Blessings Tambala kumachinga. Hello? Hello. Kumachinga wameneko kapena tipite ku Tiri kumachinga kumveka ndi bwino. Chabwino. Blessings kumeneko kwa chabwanji? Kuno tuli kwa chabwino kwa janditu kwa dzuwa. Tiri kudziwa kumeneko kublanja yali kuti lero kwa chabwanji. Kunonso kuli bwino ndithu. Tacheza ndi Malawi awiri atatu funso lake ndi limenelo kuti ngati pangakhale chinthu pamene sakuchimvesesa ndi chiti awose othakuwafusa mwaka mosatizana kenaka akumeke ayankha mafunso awo. Chabwino abandi ndi munthu mmodzi amene DJ naye mina ayamba tikudziwena. Ndine Innocent Masauli kuno kumachinga. Nkani mwaisatira bwino lomwe mina pamene mungafune kuti mmeke kutokoze bwino mwina pa nkhani ya chisankho ndi pati amene simukumvetsetsa. Ndani ndayisatira kuno kwa chiyambi pamene sindikumvetsetsa mpaka kuti akuti pali magulu ena amene atchula amabungwe apolisi ndi anthu ena kuti
amenewa akuloledwa kusavotera malo aliwonse amene azayikidwa pa sikuli. So funso langa likuona kuti mbali ya anthu ena monga ngati ana skulu amene analembetsera mbali ina panova maskulu sanasegulidwe alukali ndi skulu, kodi amenewa sakuloledwa kuvota and tikuwuzidwa kuti mavoti amenewa ayenda mu reverse systematic kuti munthu akhoza wesa zina ndikucheka kuti ngati unalembesa. Kodi nzokanika kwa ana skulu kuti malo amene ali sangathe kungolosa zina ku system kono kuti analembesa adepere kuvotera nkukhamina kumfuna kuti ngati president. Chabwino ndithu Ayana ameneyo ndithu ndi mmodzi mwa anthu okhala kuno kumachinga makamaka akufunitsitsa kumvetsa pa nkhani ya chisankho makamaka kuchokera kubungwe la MEC. mafunsotu abwino ndikuthokoze komanso akhale pomwepo kuti amvere bwinobwino kuyankhidwa kwa mafunso awo. Asangwani mwafulula ndikhulupirira kuti mwamva mafunso amenewo. Ndinamva funso loyambirirawo sinalize bwinobwino lachiwiri makamba za mastudenti kuti analembesa kwina pano skulu sizinasegulire so adakali kunyumba koma adalembesa mwina ali ku sukulu ku boarding ndiye amene wozathera bwanji. Kodi simanena kuti system yanu magwisa ntchito biometric system kuti mutha kungoyika chala kapena kuyang'ana mu system nkuona kuti ayo anachunga analembesadi wasi nkuvota kumene kuvotera president? Zikomo kwambiri. Ndinene chonchi kuti anthu amene analembesa mkazi la voti alipo 7 million. Osewa akaponyera voti kumene analembetsera mkazi la voti. Palibe amene akuloledwa kunyamuka kaponyera voti kwina kupatula magulu amene achula ata. Anthu amenewa ndi amene akuloledwa ndi okhawo kugwira ntchito chisankho, okhawo amene atumidwa achipirizo ndi MEC ndi maofisa azipani. Palibe amabungwe omwe saboma amene akuloledwa nawo pagulu limeneli. Ndi ana skulu amabungwe omwe saboma kaena ndi amene atuluka kumene kundende ndi ena otero amenewo aponyera voti analembetsera. Ndi ana skuluwo akuyenera kuti athandizidwe apite ku skulu kumene analembetsera kuti akaponyera voti. Tikulola matsamba tsiku loponya voti. Mwina mwachidule ndi fotokozere choncho. Chabwino pamene patu ndikuti anawo atu zawavuta titero. Singanenetu zawavuta Ayana mawalikha tsiku la holiday ngati tingatheke ngati kungatheka kotheka aloleni ana ayende apite kumene analembetsera kuti akaponye voti. Chabwino ayi practicality ya wina amene amaphunzira ku Mzuzu Government Secondary School machokera ku Palombe akangopita ku Mzuzu kangovota ndikunyamukanso ndikubwereranso Palombe. Anyway mwina nzinthu zoti tizaziganizire ngati dziko kusogoloku amazisankho zimene zikubwera pano. Tipite kwa mtolankhani wina, tipite sopano ku kumeneko tiyambe ndi tinali kumachinga ndi tipite kwa Sam Kalimira ku Mzuzu. Sam Kalimira ukundimva? Wayana ndikukumva. Zikomo kwambiri. Kuno kwa chabwino Wayana. Chabwino. Ngadziwa ndithu ndipo kadi imene yukambidwa leroyi kuchuluka ali pano kuti mune kayankhule koma ndingatika kwa mmodzi kuti kuti kapena afunseko mafunso awiri atatu. Chabwino. Atsogoleri poyamba zina lichangalipa Zina ndi Sibusiso Zimba. Mulaini mafunso? Ine ndinawo ndithu alipo atatu. Kamwala meke lilipo mpano akuchochera mwina mufunso. Iyi ndi athokoze amwafulirwa kuti achita bwino kupezeka mu nthawi ngati iyi. Ine ndinanu mafunso awiri. Loyamba ndilokhuza atolankhani. Ndinamva kunena kuti ma security agencies
okhuzana ndi komanso ma monitors ndi ma officers ena azipani akuti anapasidwa mpata onena kuti akavotere kumene iwo akagwirire ntchito. Koma diso la Malawi ndi atolankhani, komanso atolankhaniwo ali ndi ufulu. Kodi apapa pankhani yonena kuti iwowa asapasidwe mpata okavotera kumene iwo akagwirire ntchito, muti yankhapo motani kuna kuti pangani ya ufulu wawo? Kodi pamene ankapanga kuungoaganizira enawo, kodi atolankhani nchifukwa chani sana aganizire? Chifukwa inuyo asangwani apapa muli pa media kuweza kuti atolankhani ndofunikira kapena kuti media ndiyofunikira, komano pankhani yokhuzana ndi kukavota munapanga exclude, si munaaganizire. Ndiye mutifotokozere pamenepo kuti chinachitika ndi chani. Cha namba 2 nchonena kuti mavoti akavotedwa azapita pa ujeni pa constituency pamene azikapanga electronically transferred komanso manually. Ndiyeno pakuonesa kuna kuti pazangokhala mwina security agencies ma security officers ndi presiding officer. Kodi tiakhulupirire bwanji anthu atatuwa pakutetezeka kwa voti yathu? Lomalizira ndilonena kuti pankhani ya ana asukulu, kodi candidate wa chipani atati wapereka transport kuna kuti ana inu munalembesera kusoro koma muli kuno kumpoto gari moto iyi nyamukani zazanumu kodi munthu oteroyo ndiolakwa? Ye ndimalize moto. Kodi kumzuzuko asamu makochana aita pase abunga Electoral Commission Sangwani Mwafulirwa kuti myankhe mafunso amene wa Mwafulirwa. Zungambiri asubutiso zimba funso yamba alondesa yankhe ndi fudokozere boso kuti ololidwa kaponyera voti kwena kugwira ntchito ndi ogwira ntchito ya meki a temporary permanent komanso ma security officers siwina aliyense koma yekhayo amene watengedwa ndi kutumizidwa ndi meki. So kukhozokhalako police officer kutengedwa wina pa Blantyre police kutumizidwa ku South Lunzu Primary School, ameneyo akaponyera voti kumeneko. Kukhozokhalanso police officer kuperekedwa pa Blantyre police pompo koma akuperekeza mdindo wina amene ndikuweza kuti mdindo amene analembesaso ku South Lunzu kuko. Uyoperekeza mdindo winayo sangakakwinde voti chifukwa chakuti kupita kwa kumeneko yandizo Malawi Electoral Commission ngakhale onse awiri ali a polisi onse wina akuzenzera malo amodzi andi onse akagwiranso ntchito malo amodzi. Munakambaponso zokuti azipani ndiwo maudindo ena yachiyayi kuzipani tikutengako mamonita okha azipasa kukakhala pa polling station. Ndondomeko zina zonse zimene ali nazo zazipani sizimatikhuza. Anthu amenewo sangabwere ndikunena kuti ife ngati chipani chathu adika kuti tizipa ngati ziyendera mu Lilongwemo, ife adika mu Mzuzu muno tionesese kuti mamonita zathu tasamalira chani maprocesses ngati amenewo sakutikhuza. Ndisangabwere nkunena kuti ndikufuna tikaponyere voti kwina. Nkhani yathu ankhani inatuluka ku parliament pamene parliament imakumana atolankhani kudzera mwa mabungwe awo anakayankhulanso mbali yawo parliament inamva chimozimozi kwa ma observers chimozimozi nkhani ya ana skulu ndi otuluka kundende zonse zinakakambidwa koma parliament in its wisdom settled for the three categories which I've mentioned. The wina mwake kuyankhula kwake kuti kwaena ordinance achifukwa chani
zikhazo ndivutirapo koma ndifotokozere kuti ndimene lilili lamulo kuti linangolola magulu atatu amenewa. Ifo panali funso lokukhuza malizati ndi amakamba kuti pakakhala presiding officer ndiwo achikirireka kuzapateneza. Chimene ndikafotokozere pano kuti azipani akuika akapena makandidate akuika mamonita pa stage ina iliyonse. Tikayambira pa polling station pali monitor wachipani kapena candidate. Zotsatira zikatengedwa ukafika ku constituency tally center kumene kuja sizikungopita pali mamonitors azipani ndopikisana amene tikapeze pa polling pa constituency tally center. Tikapaonjetsera sitimaonjetsera mobisa ngakhale presiding officer akafika kupereka malizati sapereka mobisa amapereka pamaso pa mamonitors azipani ndi onse amene abwera. Zimene ziwonkhesedwe pa constituency tally center mamonitors azipani akuyenaso kusayinira ndi kugwirizana nazo monga mmene anachitira pa polling station. Chimodzimodzi akakapanga ku district tally center ndi akadandaule kuti yayi kotumiza malizatiko kuti presiding officer yekha kapena constituency returning officer yekha ndi achitetezo nditi akhulupirira bwanji. Ziwani kuti mamonita azipani alipo ponsepo ndipo nawonso akasayinira malizati amenewa. Choti kuzosa nchoti malizati akalowa mu system akuyenera kupulintidwaso kuti mamonita azipani atsimikizike kuti zimene mwazalowazo ndi zolondoladi zikufanana ndi zimene zinabwera kuchokera ku polling station. Amenaso sayinira amenaso kusayinira yewe. Lina nali galimoto kuti ndatuta ma students kuti anangasi ndofuna akavote koma ali kutali ali ku holiday nde nkunyamula ndithu kuti abwera azavote walakwa hoteloyo. Choti kuzote nchochi kuti kukanyamula munthu kunthandizira ukamusiya kumene akukaponya voti. Imeneja timati voter fading. Voter fading. Ukayang'ana malamulo palibe chimene munthu akakulakwitsa. Chifukwa chokuti amene akaponya votiyo ife ngati Malawi Electoral Commission timamutsimikizira kuti ndoyenadi kuponya voti pamalo amenewo kapena ayi. Koma pamene pakhale vuto ndipakuti anthu awa akhala ndi kamtima kuti ndine thank you one. Akhala ndi ena mantha kuti awa amba kubweretsa anthu akwina. Ndeno kuona lisati njira iyi yachisankho isakhale ndi chikayiko china chilichonse. Sizovomerezedwa kuti munthu apereke galimoto inyamule anthu kupita pokaponya voti. Ndikhulupirira ndayankha pamene. Imeneyo mwayiyankha ena tomanena kuti ukasiya patali kenaka ayende koma I hear your point. Mufuna kuti pasakhale ndithu kuganiza kwina kulikonse kokayikirana kuti wina nakatuta anthu nchifukwa ndaluza ayi pasisakhalepo pamenepo. Tipite sopano ku Machinga ku bala ku Machinga. Blessings Tambala ukundimva palaini? Ndikhale blessings makuwira bwanji Baraka. Khale makuwira vuto tu machina blessings koma tiyeni blessings makuwira ku Baraka. Blessings makuwira ku Baraka ndi anthu awiri amene akufuna kufusa mafunso. Muna chifukwa cha nthawi yangu fusa funso limodzi. Chifukwa cha nthawi mungo fusa funso limodzi koma zina lijani ndani pati? Zina langa ndine Peter Banda. Liga enene ya Malawi. Fusani funso bunge la Malawi Electoral Commission. Funso langa ndimafuna ndithu ndithokoze kwambiri kuti ndamvaso kale kuti wamkulu wa pampando wa meki alipompa kuti imene atiyankhe funso lathu. Osati wa pampando olakulira director of communication, yes. Zikoma kwambiri. Funso langa ndionena kuti ifeyo ngati nzika ya Malawi chakhulupirire bwanji ya meki pa chisankho chimenechi popeza muno mu Malawi zisankho zathuzi zambiri zakhala zokayikitsa kwambiri ndiye upande uno chakhulupirire bwanji amene.
abaso ndini amayi so nawo safuna safuse fuso na amayi duze ni zina lanu kuti ndinu ndani kubaso fuso lanu kupita kubunge la meki mene ndrotani. Ine zina langa ndine Elena John. Ndi fuso pa kwela meki pa ndondomeko ya zisankho zimene zilitika pa tsiku la mawa. Fuso langa ndilo kuti mutilimbikisa bwanji pa tsiku la mawa. Kwa nthawi zambiri timapeza kuti tikukhumudwitsidwa zisankho zathu tikaponya tiwazeka pamwetu pale tikukhumudwitsidwa. Mutilimbikisa bwanji mtima kuti chisankho chathu chenda bwino bwanji mawa tikaponya mavoti athu. Mutitetezera bwanji mukhala bwanji ndi chitetezo choti mavoti athu tiponyawo asabedwe kapenanso ayende bwino. Mutithandizira bwanji pamenepo. Mene moso ni mene namalizira kuno kubalaka mafuso awiri kuchokera kwa bambo ni mayi. Athokoza kwambiri Blessings Makuwira ndikukhulupirira kuti akhala pomwepo kuti amve pamene amafulirwa akuyankha choka bunge la meki amafulirwa. Fuso langa lija ndingafune kuti andibwerezera chifukwa limene ndamva ndila amayi a John awo kuti tiwalimbikisa bwanji mtima kuti chisankho chenda bwino mavoti abenyedwa. Onse wawiri anene ngati ofanana kamba nkhani ya voter confidence kuti kodi how assured are they kuti make ionesesa kuti zisankho zimenezi ziyende bwino pasamvekeso zokuti ayika wina wabera zisankho kapena zatani chifukwa past experience has shown to them kuti amatha vota bwino iwo alawira azipereka achita ntchito yawo ngati nzika ndithu yokhulupirika koma amazakhumudwa kuona kuti kuti apa awendesa mataniso kodi. Ndi fotokoze chonchi kuti pali ndondomeko zimene zayikidwa kuonesesa kuti wina aliyense amene ali okhuzidwa ndi chisankho akhale ndi kuthekera kuona umene zikuyendera komanso ngati angakhale ndi chikayiko afunse athandizidwe. Yoyamba chipani chilichonse kapena candidate ali ndi mamonita awo. Mamonita amenewa akabwera ndi maso a candidate ndimuona kuti amayenera aphunzitsidwe. Malawi Electoral Commission yatsegula khomo kuti ngati ali okondwa lero lolemba ife timakhala ndi maphunziro ophunzitsa anthu athu agwira ntchito ya chisankho mawa. Maphunziro amapangira ma polling station ndimonita wina aliyense amene akufuna apite ku polling station imene anapangidwa assign lero 9 o'clock. Tikangotsimikizira katundu abwera tikuyamba maphunziro ndi azibani ali olandiridwa chimodzimodzi ndi mamonitors ama candidates kuzakhala nawo pa maphunziro amenewa kuonerera cholinga chokuti nawonso aziwe kuti ndondomeko ya chisankho imayenda bwanji kuchitira kuti mawa tikamaponya voti nawonso athe kuziwa kuti ino apa ngakhale mukupanga chonchi koma kumaphunziro kuja amati muzitere. Iyi ndi njira imodzi yoonesesa kuti anzathu azibani ndi ma candidate ena atiyende nawo limodzi. Njira ina imene tingafotokoze kapena kuti anthu atendere muona kuti kuchokera pa chisankho cha 2020 kufikira lero mmene takhala tikuyendetsera zinthu zathu palibe mmodzi amene anabwera ndi kudandaula kuti pachisankho chimene kunapanda tikuona ngati zinayende bwino. Zonse zakhala zikuyenda bwinobwino palibe mlandu umene anapita ena kuti ayi katembenuzeni zotsatira sizinayende bwino. Ndeti atsimikizire pano kuti ndondomeko zomwezo zimene zatisunga ife kuchokera 2020 pa zisankho zonse kukafikira lero ndi ndondomeko zimenenso tikugwiritsa ntchito kuti chisankho ichi chikhale chabata ndi mtendere komanso chadongosolo. Amafulira zikomo pali atolankhani omaliza awiri apa ndifuna kuti mwa nthawi I think tasala ndi 7 minutes tipite ku Central Region ku Salima. Osman Kaliati mwadzuka bwanji Kaliati? Ukundimva Osman Kaliati? Kuno ndikuva ni bwino ine ndadzuka tu kunonso tadzuka bwino mwansanga tatenga Malawi modzi funsoso limodzi kuti ayankhe amafuliro aku Malawi Electoral Commission. Mwina anzanga tinena kundi ndani komanso
kuti funso lako limodzi ku bungwe limene la ameki. Dzina langa ndi Stephen Macheso kuno kusalima, ena amandidziwa kuti Moya. Ndimafuna ningofunsa chifukwa cha zisankho za mawazi. Ndiona kuti mwakamba zinthu zambiri za chitetezo sikilete chanchani zina zoti ziwathandiza Malawi. Komano sindikudziwa kuti ndondomeko yanu mwayikoza motani chifukwa pa nthawi yona kuti anthu akufuna kuvota amakhala ali palaini ali panzere nde mwina munthu wina amatha kudwala mwazizizi kapena mwina kugwa kumene ndeno sinza kuti dongosolo ngati la inuyo ngati ameki kuti lokhuza zachipatalazi kapena kuti munthu athandizidwe mwazikoza motani. Komanso kusowa kwa mafutako mukuona kuti zinthu ziyenda motani, ziyenda bwino ndili pafatiziro pene popo. Chabwino ayi zomwe kwambiri kusalima mafunso awiri abwino amafulidwa ndiri ndiso tolosirizalo pali kukambisana kwa wera ndi makampani okhuzidwa kuti Malawi Radio Commission ithandizidwe pasapezeke dera limene tikukanika kugwira ntchito ya chisankho chifukwa cha nkhani ya mafuta. Ndondomeko zimene tinazo tikuona kuti zonse ziyenda bwino pane ndikamba pano imoti tamaliza kutumiza anthu onse akafika ma polling station. Anthu odwala mwadzidzidzi pa polling station imene chonchi kuti tithokoze anzathu a Red Cross amenenso akuyika ma volunteer awo ma polling station ambiri mdziko muno. Ngati kungapezeke kuti kwachitika emergency ndikuti anthu a Red Cross atithandizire komanso ndikuti anthu amene ali pa polling station amene amatha za first aid athandizire munthu ameneyo ndikonso amtengere ku chipatala ndi atsimikizire kuti kukhala a Red Cross othandizira pa nkhani imeneyi. Komanso ndondomeko yathu ndiyo kuti ngatangabwere munthu odwala amene sitimafuna akhalitse pamtiri apo ndiye voti msanga zipita ku chipatala pena azipita ku nyumba akapumule. ayi amayankha ndithu pamenepo. Gresham Gama kumulanje ukundimva pa line? yali ukumvani ndithu. Kumulanje kwacha bwanji? Kuno kwacha kasudza kupantaya. Kunonso kwacha bwino. Timaliza ndiwe tatipezere Malawi mmodzi afunsefunso kwa mafuliro akumeki. Chabwino mwina mukani mukimvesera mwina mukakaindi funso lotani kwa Sangwani. Mwachidule zina langa ndi Mike Nyongolo. Ine kwambiri ndimangofuna Sangwani adangoti simikizira chifukwa kuti takati kupambuyo mukuna kuti pasenta pa nthawi yeniyeni yotseka ndi 4 o'clock mashini azakhala siyagwira ntchito nthawi ya 4 o'clock koma asimikiza kuti onse anazakhale pa line after 4 o'clock azavota. Ndipo anthu ena amene anditi ndi mantha kuti kodi ifeyo amene tikuvota after 4 o'clock maina athu akuwadi mu system atetezeka ndipo pata kuti simikizira kuti kodi alikanjira zanji zimene zingapereke chimpekezo kwa anthu amene avota nthawi ya 4 o'clock ikapitirira amene yakatali amene anali panzerepo nthawi imene system yatsekedwa itakwana. Gayana. Chabwino ayi zomwe kwambiri ndithokoze kwambiri ku mulanje Gresham Gama. Sangwani mafuliro in 1 minute. Zomwe kwambiri aliyense amene azakhale kuti ali pamzere 4 o'clock itakwana amene adzaponya voti bwinobwino ndi nkhani chotazo icho kuti kumapezeka nthawi zina msenta yatsegula mochedwa chifukwa zosiyanasiyana ilekeze kuti malo motsegula 6 koloko achedwa ndi 4 hours atsegula mwina 10 koloko amenewo malingana ndi ndondomeko akuyenera kuonjezera ma hours amene analuzawo ndi moti atsekere 4 koloko atseka 8 koloko. Ndatsimikizire pano kuti makina amene adzakhala kugwira ntchito mpaka na pamapeto pa nthawi imene anthu akuyenera kuponya voti. Chabwino ayi pa nthawi ya salayi ndingompasa mwayi wanangwa kuti usati mundipase ineyo. ine mafuna kuti mwinayi ndi mawu oti asanzikane nanu ino ndituna alibe. Chabwino mwasangasanga tikupaseni inuyo Asangwani mafuliro tamaliza. Poyamba
koyamba kuponya voti chonda Malawi mukaponya voti pa anthu onse atatu, president, MP, councillor. Kuti madera ena amene mwina tinayimisako chisankho cha councillor kwina cha aphungu tiziwe kuti anthu akwena kupita kuponya voti chifukwa chisankho cha president chikupitirirabe. Pokachonga pa ballot paper cheni tione kuti chochonga chathu chikhale mkati mabokosi. Ballot paper ya president pa anthu 17 ndiye makamaka ife odinda pokadinda mwina tisakadindire chala cha manthu tikagwiritse ntchito nsonga ya chala cha mkomba phala kusogolo kwa chala chomwe kunguyika pankipa cha pang'ono pha ndikudinda pamene tikufunapo zakwana. Kuti asakapezeke kuti nkiucha kulowereranso kwa candidate wina. Ayi ndeno anthu athamanga m'misonkhanomu kwapangidwa misonkhano ya kampeni anthu matuluka mwa nyinji kwa zoti zimene zijasi zimawerengedwa pamene tikusankha kuti president, MP kapena phungu ndi ndani. Chimene timawerenga ndi mavoti. Opanga kampeni apanga yasala kwa ife amene tinalembesa kuti tituluke mwa nyinji ndechonde tiyeni mawa tituluke mwa nyinji pasakhale wina okhala patsi. Ngati voter certificate inasowa musadandaule mupitabe kumene munalembetsera kapena panga transfer akakuthandizani kuti mukaponye voti. Zinamikalisaka mkaundu la voti tikalipeza tikakulolani kuti muponye voti. Ndikubwerezanso pasakhale msogolero wa chipani omayenda malo oponyera voti zimenezo sizololedwa. Mwina nditayimira pamenepo. Anthu amene muli ololedwa kuti ndinu mamonita akuyikani kudera lina. Kutenga chilolezo mukuyenera kukatengera kwa constituency returning officer akudera limene mukufuna kukaponyerako votiro kumene mukagwira ntchitoko osati kumene munalembetsera. Ndetitseka lero sisikoloko pa tsiku loponya voti kulibezo kuti iyayi ndifuna mundipasine chilolezo ndikaponyere voti pamalo akuti ayi zonsezi pitani mukapange lero kwa constituency returning officer akudera limene ili mukagwirako ntchito. Zikomo. Ayi tikufunireni zabwino zonse kubunge la Malawi Electoral Commission maka ino asangwani mwafulirwa ambuya kusogolereni. Ndiperekenso ndithule mopadera kwa nzanga wanangwa mwafulirwa achafurumira amene tinali nawo limodzi mpulogalamu uyi komanso atolankhani athu Sam Kalimira kumzuzu, Gresham Gama kumulanje, Blessings Makuira kubalaka, Blessings Tambala kumachinga komanso Osman Kalianti kusalima. Osayiwalanso Chisomo Kasu pamakina. Ine Vayana Chunga malo mwa onse ogwira ntchito ku Wireless Times tikufunira na Malawi siku lopambana mawa pa 16 September 2025 pamene tukasankha atsogoleri athu. Zabwino zonse a Malawi.